Ya Wayir ya Xizir. Ma Çayirlîye derme. Çayirlîye bağlı Erzingan ya. Îtka kî Kilise Komu vanê îtka. Namê tirkî Dilekli vanê, Dilekli mezrası vanê. Kilise Komu, Kilise Komu namê îtka. Îtka Tercana 10 kîlometre dûrî ya. Pê ma de zîyara Milpetî esta. Zaf berz o îtka. Îtka mezra estê, na mezra hîrê çar çê yê, na cêr di çê estê filan, a mezra Kerata. Ma şîme de qesey keme, miletê ma, qomê ma, îtka elektrik çin o. Mêsû kenê were, kenê weyîye, zimstan kes îtka nêmaneno. Na verende îtka kilîse bîya, tabî rizîyo, cayê rizîyo. Rizîya. Kilise Komu vanê, ma va ke îtka mancime, nika îtka anceme. Namê to çik o? Fadîma wa. Fadîma. Serrê to çiqa serrî? He? Serrê to çand serrî der a? Ma serrû nêzonon de. Xeylê pîl. Na dewe de ama dîna ya kî? Hı? He, he. Van na dewe de ama dîna ti? Heya, heya. Heya. Domanî estê, tornî estê? Vano domanê to estê, tornê to estê? Estê, estê, şikir. Estê, her jû cayê o. Namê îtka çik o? Namê na mazra? Namê na mazra Kilîsê Îbrahîm Axayî. Kilîsê Îbrahîm Axayî. Heya, heya. Îbrahîm Axa kam bîyo? Îbrahîm Axa kalikê ma bîyo. Heya. Ha, î îta qurmîs kerdo. Namê xo Kilîsê Îbrahîm Axayî. Heya. Îtka ke kilîse bîye, to dî ve? Kilîse esto. Kilîse na dot a. Heya. Sima kamcî aşîre ra yê? Ma Xidan îme. Heya. Xidan nîyo ke? Heya, heya. Bon, pîrê sima kam ê? Pîrê sima, pîrê amenê? Pîrê ma Kuresan ê. Şadê Mustafayî? Heya, heya. Kam amenê bawanê verênû? Namê dînû zanena? Yê babawû? Heya. Ma jû Baba Dewrês nas kon. Tayîne nas kon, tayîne nas nêkon. Heya. Pîr Demen amenê. He? Pîr Demen amenê. Îşte Pîr Demen amenê. Heya. Ma eke amenê sima çiraxlix çî dêne ci? Ma îne ke çi wast dêne ci. Biz dêne ci, mî dêne ci? Kerdêne riza, zerrê xo ra kerdêne riza. Riza, êno ke ya. Ya. Ke mal wast, pere wast, çi wast, dêne ci. Venga Heq dêne amenê îtka? Cem girêdêne, venga Heq dêne îtka? Ya, ya. Leto zêde rozê Xizir de amenê, çi çax amenê? Ma rozê Xizir de pîrê ma amenê, babayê ma amenê. Loqme potenê, cem. Ma qurban kerdêne? Cem guretêne. Enê yo. Sima roze guretêne rozê Xizir de? Heya, heya. Guretêne. Rozê Îmamû de se kerdêne? Ma rozê Îmamû de kî. Qaytê îlahî kenî ya. Rozê Îmamû de se kerdêne? Ha, germê Îmamû potêne, roze guretêne, loqmê xo potêne. Xo rê. Sultan Newroz de se kerdêne sima? Sultan Newroz de se kerdêne? Vano Newroz de se kerdêne, Newroz, Newroza Mart de. Newroza Mart de kî unca loqme potêne, unca xo rê jûyo ke qurbanê xo bî, qurban birnenê. Adir kerdêne we? Adir sera qildêne? Heya, heya. He. Şîyêne awe ardêne dere ra, piskitêne mal de, piskitêne domanna. Awe ardêne von, piskitêne domanna. Awe ardêne, piskitêne mileta da virende çûyêne bî. Heya, heya. Wena doman moman cile de bî, pîrika mi şîyêne awa Martî ya. Heya. Guretêne ardêne, werxanê domanû ser ra estêne, piskitêne pira, bîyêne çike çika domanû. Heya. Hinî ma vatêne teberik o, metersê. Şîyêne waro sima? Ya, ya. Kotî waro? Warê sima kot bî? Ma warê ma kena het de bî. Kincê veyviku çi senen bî verende? Hı? Kincê veyviku senen bî? Ma fistan guretenî pira. Valê sûr nêeştene ser? He? Valê nêeştene ser? Vano valê sûr nêeştene ser. Valê sûrî, valê sipê, anya valê şiyayî estene xo ser da. Ya, ya. Jû ke perê xo bî, çîyo rindek guretene estene xo ser, jû ke jê mi feqîr bî kî xo rê çîyê guretene pira. Ya. Sima çi potene? Kamcî sîr potene? Sene yemek potene sima? Biçike kerdene adir. Qurban birnenê. Xo rê. Sîr potene? Hı? Sîr, sîr potene, sîr. Zarvetî sîr. Ya, ya. Bazı şîr potene, kufteyî potene, ha? Bişîye potene, heçik potene, potene. O zamanê ma hên bî. Ya. Hên gaze. Wexto verên rind mi ya kî nika rind o? Ma înan bi ke wexto verên daha rind bî. Nika cahil gos ro şanenanê. Ez vajî ke ewro no pîrê ma wo amo, na qurbane bibirnime, ya lec kenê ya nêkenê. Vajî axirî her kes vatena xo sono. Nêkenê. Sonê persemî, ponsemî, zerre de çila, tevera çila nenê pa? Kamî? Roza sandir ponsemî. Tevera zerre de çila nenê pa sima? Ya. Çila nenê pa? Ya, ya. Vatene çilo bivêsnê. Ewro xirab o. Nîsangê Hesen Efendî yo. A, na hetê nîyo ke ya. Ya. A, na hetê kî nîsangê Borî vatenê. Baba Borî nîyo ke. He. Çira, uza çinay vir ro? Nîsange de çinay vir ro? Nîsange eskerî amê, şî da piro ricina. Îta bî. Nîsangê Hesen Efendî îta bî. Dolabî tey bî, topî tey bî. Rindek bî. Hesen Efendîyê Başköyî. He. Ha, eskerîya kot îta, camêrdî kes çê de çinê bî ke vazo ya nîya ya hîn. Kot di pêro rici topê dirî, pêro piskitî. Kerd darmadağan. Ana ca bî. Amene, efendî amene, Başköylü amene, çê sima amene na dewu. Ya, ya. Şîyêne na mazra, şîyêne Gaxmut ser o kilame vata, Gaxmut. Şîyêne, fetelîyêne amenê. Mordemo rind bî. Hesen Efendî? Heya. Ma kamcî dî rind bî? Efendî kewraya kam bî? Uşêne rametî înû bî, ewik înû bî. Qesey biketene? Qesey bike, ha. Kewraya domananê ma bî îşte. Ha. O ke ama şî Yeğirgol, Yeğirgol la Uşêne rametî şî guret ard. Heya. Kewraya na dînû kerde. Ma û boyna amene îta. Yeno ra tu vîr, yeno ke. Qesey biketene ma rê. Ya, ya. Kemal hata uca ma ver bi ci şîme, şîme lingura, şîme kura. Xo çarna va kerê vistewrê mi rê, apê mi rê. Va kerê Dursin kuyo, erê Durs kuyo. Va berba. Berba va ke Durs ta çin o, ez çitu bêrî ta. Hanî pîyê mi şî lingura şî destur ard. Ame zerre? Ya, ya. 40'tan sonra. Ame zerre nîyo ke? Ama zerre, zerre de tabî qurban kerdo, goşt no rê ser, guret ke zu tike, yanî ci de va ke, nê, ronşêrê hurînda xo de va ke kes nêweno. Hesa, hesa, xo rê kî va, va ke oşt. Xo rê vano, nîyo ke? Ha, oşt. Baba Hesen xo rê vano. Aha, xo rê vano. Vinde, nefsê xo egle ke. Vinde bî pêso, pêrî pîya burîme. Hesa qa keş mewero. Ya, ya. Hên vatê nîyo ke? Ya, hên vatê. Ax, ax, wexto verên. Ya, wexto verên. Ma morekê to? Ana morekane vezire, nîya vazîme na morekane to. Na morekî to rindek bî. Nê morekî verênî. Nê morekî to verênî yoksa yê. Na morekî to, morekî verênî. Ma nê çêneko kerdî mi ver, nêzon. Ma yertîyê jumî be, na zaf rindê bîye. Ya. Na zaf rindê bîye. Na xatuna serê ma bîye. Ama serrê xo zaf pîlî. Ne, serrê xo xeylê pîlê. Ya. Ha, çi o vîra kena? Ma kena xo vîra nika ha. Ya. Aye ke qesey kerdêne to heyran mendêne. Şimdi nika kena xo vîra. Endî ew ke verên ma xo vîr ra kerdê, qedaya to. Ma vatê na ronşir ma rê qesey keno, ma xo dinlemiş kime. Sanik qesey kerdêne? Sanik qesey kerdêne, zaf sanik rindek qesey kerdêne ha. Nika nîyana xo vîrî ha. Yona mordemê sima na zerrê dewe de estê? Mordemê sima, waya to estê to zerrê dewe de? Estê, estê, vano estê. Waya to estê, vano waya to dewe de estê? Ya, ya. Estê. Ana Kelmijîye der î, îta lewê mi de nîyê. Ya. Gomê Kelmijîye de wa mi esta. Îşte ma kî virênde îtka nîştêne ro. Ya. Ma nî domanê ma pêro îtka. Ma îtka ra ke şîme dewe, ponc ser, ses ser dewe de mendîme, nafa kî şîme Îstanbul. Şî Îstanbul, ya. He, şîme Îstanbul. Uncî Îstanbul de usar be usar yenîme îta. Ya. Yeme îtka, îtka vindeme, semtê payîzî ra uncî soyîme Îstanbul. Îtka elektrîk esto, çin o? Îta çin o elektrîk. Cêr, ma cêr Kelmijîye nîştênîme ro. Ya. Ma ewro amayîme îtka. Domanê ma yenê. Asme di asme îta maneme, hîrê çar asme ma îta maneme. Î ke manenê, î rew sonê, ma uncî îta manenîme. Sima mordemê jumînî nîyo ke? Ya, ma yeltî jubîme. Ya. Îşte hênî. Vano ana cor nîşange, Hesen Efendî nîşange nayê ro, nîyo ke? Ha, no nîşange Hesen Efendî bi topa xo bî ya. Topa xo bî. Kemera Gulêre ke bî ya? Ha, aynen, kemera de Gulêre bî. Yanî vatena millet de vanê onun içinde bir şey varmış. Ya. A gureta berda. Kam berda? Însan ma kes de nêzano, îşte eskeru berda, kam berda se kes nêzano. Uza kî pêro dağıtmış kerdo. Ya, esker, vana esker ama. Uza kî pêro dağıtmış kerdo. Ma îta nêbîme. Çünkü cor nîşange Baba Borî esto, nîyo ke? Hesen Efendî yo. Yê Baba Borî yo. Yê, no nîşange Hesen Efendî yo, yê Borî yo, yê Borî kî vake vergê xo hazir bî. Çitur vergê hazir bî? Vake vergê xo hazir bî. Milet yanî haya ke qelbê xo pak bî, înû dîyêne. Vergê Borî. Ya. Îşte hênî. Amêne bavayî verende venga Heq dêne, se kerdêne, keramete vetêne, tewt kutêne. Sero qurban kerdêne. Na zaf milet yanî îtîqato verên kuyo, îtka îtîqat çin o. Nika kam son ser? Nika kes nêsono. Bava ra vejîyêne milet. Baba o? Vatena bava ra vejîyêne. Yok, yok, yok. Baba verên, milet verên xo ra saygı bî, sevgi bî. Virende hewkê baba ra nêvejîyêne. Ma nika kam? Nika bîle ma domanuna vanîme, ka domanê ma yê. Ci ra vanî bê şîme rê cem, Xizir bo ke yanî nênê ha. Nênê cem ha. Şîyêne zîyaro sima? Ma şîyêne, zaf şîyêne. Şîyêne Milpet, şîyêne Hênîyo, Serdin vanê. Ma îta amêne na kese de na sabê ma yê ke şî. Amêne yanî. Peki na Xidir Şêx Hesenan ê, yanî vat ezbeta o Xido vanê, pîlê dîno kam bî tika? Pîlê dîno. Ma pîlê dîno îşte Îbrahîm Axa bî, kalikê dîno, namê kalikê dîno daha ez nêzon. Ya. Çê Îbrahîm Axayî vatêne. Çê Îbrahîm Axayî vatêne. Îşte. Ana, îtka verende milet bênîyo ke ser na dewe de, na dere de, namê na mezra cêrî çik bî? Îta xo ra hîrê çêyî bî. Ya. Çê Murtuza Axayî, çê Mustafa Axayî, çê Dursun Axayî. Ya. Ha, nî hîrê çêyî bî. Na cêr? Na cêrî Hulqanîye de kî hîrê çar çêyî kî na Hulqanîye de bî. Bor kamcî mezra o? Bor. Bor, bor. Ha, bover, bover. Ewk mo, Hulqanîye, ena Kaxanek, Kumbolo. Ya. Uza, wana dîrê çêyî estê. Kaxanek de kî estê. New des çêyî. Borku Kumbolu de. Borku Kumbolu de rê. Borku Kumbolu de. Uza zaf çêyî estê. Milet şîyêne cemat, pêro şîyêne. Nika uza cemevî. Çê Borî uza cemat guretêne pesewe. Ya. Yê Kumbolu de bî. Nika uza cemevî dîno esto. Ya. Ha, uza milet yanî sono qurbano kenê. Zaf sono milet. Sono nîyo? He, he. Sima qey şî uza? Nêşîme uza. Ha. Nêşîme uza. Nêvana çi miletê ma rê? Anca bêro welatê ho ca meverdê, verende qayt ke bavay amê, pîr amê. Ma ca nêverdo. Ya, sima yenê. Yenîme. Ma yeme. Domanê ma kî yenê. Her serr yeme. Îtka vana amnan manê, zimistan îtka nêmanê? Ne, ma zimistan nêşkîme ha. Nêşkîme. Nêşkîme, ez kî nêşkîno, nêşkîno, yaşlı me. Nêşkîme soba cikîme, nêşkîme wekîme uza xo rê. Asm, hîrê asm, hîrê asm manîme uza. Hesen Efendî amêne miletî wesîyet nesîhet kerdêne, se kerdêne? Hesen Efendî zaf fetelîyêne. Fetelîyêne, ogit kerdêne, nesîhet kerdêne, vatêne ke nêzdîyê keş meberê, keş rê zulum mekerê, keş rê ewk mekerê. Ma o baxsê bî. Zaf rind bî, nîyo ke? Van zaf rind bî. Zaf rind bî, zaf rind bî. Aney bî to, aney? Ma aney, yê dîn vajî beyaxî, aney dîn de çinê bî, îşte o gerçek bî. Heya, o gerçek bî. Roz ke vecîne sodir sima venga Heq dêne? Wellahî ke nêdêne. Ma venga Heq dêne, situr nêdêne. Venga Heq dêne, loqmê Heq potêne, loqmê Xizirî potêne, mijêrêkê Xizirî vêsnêne, qawita Xizirî vêsnêne. Ma çilê Xizirî pêro vêsnêne. Pêro ayî bonanê ma pêro de çilê Xizirî nêne ro. Peki jû doman ke bî, namê dîno kam nêne pa? Namê dîno, vallahi ma nêne pa, jû hemşîre bî, hemşîre nêne pa, pîlanê ma na waya ma nêne pa. Ya. Ha, viştirîya mi bîye, Allah rahmet etsin, aye nêne pa. Ya. Îka veyviko rîyo minitên tê bo. Veyviko ma kî. Ya. Ha, vistewrê ma qey. Hîrê vistewrê ma bî, ma tê vey nêkerdêne. Ma veyvê nêkerdêne. Kam kam de non werdêne. Ê nika hîn nîyo. Veyvik ame zerrî ro zemînê xo, çike hîn nika dewr hîn bîyo. Ya. Xo nîsem ro pêr pîya weynîme. O zaman hîn nêbî. Wes war be. Sağ olasın. Sağ ol, teşekkür ederim. Ya wayir ya nefese başkele Hesen Efendî. Ma kilise kom derme. Buna hîrê çê ya sîdka. Namê to çik o bira? Namê mi Endercan. Ya. Ti Kelmijê ra wa? Kelmijê ra wa. Ya. He. Mordemê sima çik? Na xalcînîya min a, na amika min a. Ya. Î bîn pêrê îşte lazê xal mi, lazê amika mi. Ya. Pêrê milet jubîn mi yanî. Ma pêrê ekrabî. Çi kar kena, çi îş kena? Ez Îstanbul de nîson ro. Ya. Hanî usar yemî îtka, ponc ses asm van maneme. Mîyesê mi estê, ponc ses tê. Dün de uğraşmış bun. Zobna çi kar kena? Zobna müzisyenim. Atölya mi esta Îstanbul de. Çi virazena atölye de? Sazu virazeme, böyle textura heykelu virazeme. Çîyê de uğraşmış beme. Na sene dar ra saz virazenê sima? Kasa dino, yok, na ra se vanê, nîra? Nu, şey, maun. Maun, yok. E. Tika darê maun estê yoksa kamî dar ra virazenê tika? Maun îtka çinê. Î okra yenê. Îtal yenê. Ya. He. Îtka golje estê, tüye estê, îgda esta. Kara ağaç vanê, dera virazenê. Dera virazenê. Peki kam ra musa na saz cintene? Sima de kes saz cintene verende ra? Pîyê mi cintene. Qeyde verên vatene, zan hora ya ki çi vatene? Ma deyîsê verên vatene îşte. Deyîsê Pîr Sultan, î Davut Sularî vatene, pîyê mi. Vatene, yok. Ma dün na musayîme îşte. Cora na dewe de kes çineno? Hunermendo estê? Estê, estê. Genç zaf meraklî çî rê. Kokimî ra kes nêmend. Ama genç cinenê yanî. A, bo, çi, Davut Sularî uzka jü beste viraşta. Name amaze çik o? Gahnut. Qesey bike heqa uzkayî de ma de. He, Gahnut Yaylası işte bizim köylerden birisi. Ya. Ya. İşte Davut Sularî oradan geçerken, Gahnut Yaylası'ndan geçerken bir ceylan görüyor, yaralı bir ceylan. He. İşte bunun onun üzerine besteliyor. Yayladan gelirken bu tarafa doğru. Kilama Şevge esta. Şevge. He, he ya. Şevge üzerine Yunusları vano. Şevge'nin kavakları. He, he. Zanê ma zaf rindek vato. Cem girê do, Kirdaskî vano, Baba Davut Sularî. Ya, ya. Oy Kurês o. Zaf şîyo dew fetelî, cem girê do. Zaf öyke xo estê yanî. Muhabet o. Muhabet o. Dorme na dewe de kamî dewe estê? Ma ra bimara. Dorme na dewanê ma de Gahnut esto, Kumbolu esto, Çiboruk o. Ya. Kanek esto cêrî dî. Cêrê ma Gome esto, cêrî dî Gome Qiçalek esto. İşte Mozra esta, Mozra Hemed Ağay. Na pê Milpet de, na het de kamî dewe estê? Na het de Sarka, Sarka Kulesu falan, değil mi abi? Sarka Kuryesu esta, Zurune esto, Şefkare esta. Şefkara naverî, boverî. Ya. Ondan sonra, A Şefkare de înamî ke Dewrês Cemal nîseno ro. Berekelik esto. Ha. Şefkare de înamî ke Dewrês Cemal nîseno ro. He, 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 he. Yî xalanê ma yê. Pîrika mi Dünna. Tolistan esto işte. Toprak Tepe. He, Golu esto, Ekrage esta. Çamurdere esto. Miyadune esta. Pirr işte. Pirr, değil mi? He. Ma sima şîyêne waru verende, nîyo ke? Tabi, ma rast nîyamayîme ama ma ra ravêr şîyêne tabi. Sima esas kamcî aşîre ra? Ma Şix Hesenî me. Ama vanê ezbeta Xidu, nîyo ke? Ama Xidiz vanê ma ra. Ha, Xidu, Xidu yê Tekman de kî estê. He, heya. Yanî bîn de kî estê. Mawuk de kî estê. Xinis de kî estê. Ya, ya. Heya. Ya. De kî estê. He, he. Peki, zona na dewe de geçmo, na dewe çira beno, çik o geçmo? Ya işte mal mul millet esto tenê. Mal de uğraşmış benî. Başka öyle çîyo, ok çin o yanî. Yega ramenî, çayır çînenî. Mîyesê tayîne estê, xor qatîsî kenî. Jü Mustafa abî ma ho uska, mîyesê xo estê, yeno îtka. Von na hetê Erzingan de, na hetê, na tayê dewe de qe zanê ma nêzanê. Sima zanê ma zaf rindek qesey kenê. Mesela Şevge nêzana, Başköy nêzana. Qe zanê ma nêzanê. Ama miletê ma wa zanê ma nêzanê. He, ha. Xeylê, xeylê dewê ma estê, nêzanenê. Zanê ma nêzanê, Kirmanckî nêzanê. He. Erzingan de wule, wula esta. Havada gider tiyare, selam söyle u yare. Eğer Allah'ı seversen anama bulsun bir çare. Dem dem yeno aqil, kokma işte. Yaşlı ama ser o zaf biliyor. Von, zanê ma, ama miletê ma dewe de zaf o, înam ke. Dewe Çayırlı, letê de yê Kirmancî, înam ke. He, he, letê, yî hetê koy pêrê ma yîme. Ya. Yî merkez ra yaxin, yî Tirkî. Sevge ra cor pêro anca yê ma. Ya, ya. O va ramenê. He. Rind o, rind o. Yegayê en rind destê Kirmancu der ê yanî, uska, duzê Mose de falan. Ama biz de vaze, kamcî vana? Ya Xizirê serê deryay ma rê wayîrenê bike. Ya Xizirê serê deryay ma rê wayîrenê bike. Tu hevala bêkesan a, ma rê wayîrenê bike. Ma rê wayîrenê. Tu hevala bêkesan a, ma rê wayîrenê bike, ma rê wayîrenê. Unca cinse ostere qir tenge derme mesutu di. Unca cinse ostere qir tenge derme mesutu di. Niyaz pozeme ame xu bir ma rê wayîrenê, ma rê wayîrenê. Niyaz pozeme ame xu bir ma rê wayîrenê, ma rê wayîrenê. Vêseno jü goyneno, hardo şagenci poyneno. Jü kîseno jü goyneno, hardo şagenci poyneno. Çila ender can sayneno, ma rê wayî benî, ma rê wayî. Çila ender can sayneno, ma rê wayî benî, ma rê wayî. Bira, namê to çik o? Mustafa. Soy ismi çik o? Aslında namê, soy ismi kalikê ma Akdemir bîyo ama peydana vurno Ertaş. Ya. He. Namê kalikê to çik bîyo? Rıza. Rıza, nîyo? He he. Na mazra, namê na mazra Kilise Komu. Mazra İbrahim Ağa ya, Kilise Komu. Burada kilise olduğu için oradan kalma bir isim. Ya. Şimdiki ismi Direkli Mezresi. Ya, Direk Mezresi. Hı hı, Direk. Bağlıyê Kermizî yo. Na, bağlıyê Kermizî yo. Ya. Von ti çi kar kena, çi îş kena, ti na dewe de ama? Bira, ez emeklî yo. Ya. Hawt serrî yo ke nîya yo nîta arıcên kon. Mêsû estî. Mêsû de uğraşmış bûn. Ya. He, uğraşıyoruz. Mar işte bir emeklilikten sonra bir gelir kaynağı, aynı zamanda da bir uğraş. Ya, elektrik çin o ama. Elektrik çin o. Na güneş enerjisi ma kurmuş kerdo. Ya. Tira faydalanmış bem işte, tel onten ya dorme de. Ayıya karşı. Hes ya estê ka? Zaf. Hes xoz ya estê? Zaf, zaf. Zerar danê mêsû? Tek zor e, dalmış ci bî, ma elektrik takmış nêkerdbî. Ya. Ama dalmış bî ama zu mêsa ma dêm de, da ondan sonra da bir şey olmadı. Ya. Ama sima amnan yenê, payîz sonê îtka ra, nîyo ke? Tabii, tabii, payîz son Erzingan. Son Erzingan. Ez Erzingan de manon. Çê mi Erzingan der o. Bon îtka vara zaf varina, zaf va yeno, ray kerek, va, zaf, zaf, var, vano vay, ray keno qapu. Tabii, ray, ta zimistan. Ko bu kira kayıt ka, kayıt nika va keno kayıt qawa. Zaf, zaf, zaf va yeno. Ya. Hı hı, zaf va yeno. Van ana cor nişange efendi bîyo ke. Valla, tabii, tabii, ben görmüştüm, Esen Efendi mi dî bî, zor şer hatırlamış kon. İşte o nîsange uza kurmuş kerd. Peydana ama te top mop ardinay ro. Peydana ki ama î pîyor sikit dağıtmış keş. Ebo sikit ya ki. Ebo sikit. Ama bana başka sikit. Yok, bu kendisi yaptı. Kendisi kırdı. Öyle mi? Ama bir iki tane var yani. Şu anda bir tanesini içeri koymuşuz, yuvarlak böyle. Orayı bir yapabilir mi? Ma zaf giran a, nêşkun ke. Başma, başma. Başköylü mi de? Nasıl? Tamam. Başköylü Esen Efendi, na Dersim'e 38, 37 ra ber. Şiyo Dersim, şiyo Ocağı, şiyo Ziyarı, şiyo Düzgün Baba, şiyo Bağıra Sıpıyo, şiyo. Böyle ziyarı diyarı feteli, nihayet kot ke ziyarı hastê, şiyo nişange dünde. Na kemerî berde, kemerî zî to berde, vato, to miletê ma mebo. Keremê to vezê, berzê, berzê vato, berzê dismenî, hên vato. Her ca ziyarı nîya kemerî nê ro, zê topê kemerî nê ro serê nîşanganê ziyarı de. Ora dime kî qayt kerdo ke nîno wayîr nêvejîyê, 37, 38 de ke qirim ke bîyo Dersim de, wayîr nêvejîyo, îna qarîyo. Îna vato, ar, sima de to açino vato. Ma sima rê qurbanî ardî, nîyazî ardî vato, ma sima rê berivayîme, zîvayîme. Sima çira wayîr nêvejînê? Yani Hezretî işte. Elî ra sitem keno, Muhammed ra sitem keno, Xizir ra sitem keno. Vano sima wayîr nêvejîyayî. Feqîr fiqar ra wayîr nêvejîyayî. Binê lingu de şî. Qir bî, doman, col, çocuk pore binê linganê, binê lingu de şî, pore qir bî vano. Evet. Susuz, susuz pore ayırmış nêkerd vano, pore merdî vano, efendî vano tamamen. Aynen. Ani şameyî gök nardına ziyarda. İnanım ki milpete o etik şiyo. Mutlaka gitmiştir yani, uzak tabii. Belki o uzak o şekilde berdi kemer xo nîro falan yani. Ma xêr. Xêr bi selamet. Namê to xêr çik o? Namê mi Asuman a. Çi îş kena, kotî ra? Ez Almanya de vindon. Ya. Berlin ra amo. Uska lazim restoranta xo esta. Uska gurî. Ya, uska gurîna nîyo ke. Kar xo de gurîna yanî. Kar xo de gurîn ya. Ya. Îtka cenî gurînê, kar gurî de gurînê, mal dawar esto, non pozenê îtka. Zanon. Ya, ya. He, he. Zanon nîyo ke, ha. Ez suke de bîyo girs. Ondan sonra mi lise wende, xelesnê. Ondan sonra evlenmiş bîyo, şu işte Berlin. Berlin de 30 serr o Berlin der o. Uska ra. Aha. Ma tu ya? Na ma min a. Ya. Ha, ma min a. Ya. Sen zaf yaşlı ne ke? Xeylê serr o. Ha, ya. Emeğê sima zaf o. Qay ci kenî? İşte emeğê ablam zaf o. Ma qurbetî ederime. Ma işte her serr yeme vîneme ama ablam zaf o. Emeğê xo zaf ser. Ya. Pêra aşerî ci kena. Miletê ma rind ke qaytê kokmanê keno, mawanê keno, rind keno, rind keno. Ya. Tabii ki. Ma mi mesela hawa, ma 30 serrî îta nîme, pêro wa ma şerî ci kena işte. Zaf rind şerî ci kena. Ma nêzaneme ke heqê de çitur ödemiş kena. Ya bideme. Ya. Ya amna amna yine vînenê îtka. Ya. Xora hînî yo yanî, wa ma şerî ci kena. Ma kî xora zu sevgî xo dame ci. Daha yanî zu kî yanî başka karê ma der çin o. Çin o, öyle. Ha. Abîyê mi îta yê. Îtka estê no ke? Abîyê mi kî esto. Wa mi şerî ci kena ma. Îtka domanê tu îtka verdî ra ya kî? İşte, hîrê ten doman mi estê, jukek mi teyar da, di ten Almanya der. Ya. Ê zanê ma zanê? Anlamış kenê. Anlamış kenê. He, qesey nêkenê, ha. Peki ne vana çi? Qayt ka gilê ko elektrik çin o, zimistan îtka ra kes nêmaneno. İşte se ke bî amnen yen îta. Ya, payîz. Payîz son Erzingan, Erzingan de vindenê. Ma xêr. Xêr bi silamet, sima xêr amê. Xêr mi de be, namê to çik o bira? Namê mi Heyder o. Ti na îtka manena de, namaza manena ya kî? Îta burası şey, îta ez bîne de. Ya. Yalnız şimdi aşağıki merkez köyde duruyoruz. Evet. Burada ne yapıyorsun? Burada çi kar kena? Amayım îta xo rê vas çinîm. Vas çinîm yok ya? He, zimistan îdarê malî xo rê vas çinîm. Ya. Mal beno waro ya kî? He, so, mal îta ro, mal îta ro. He, îta. Mal kî îtka ro. Îta, nê mal îta nîyo, îta mal çê kalikê mi îtka esto. Naxir o. He, naxir o nîyo. Vas çinena bena kermizîye, zimistan dana malî. Ez, he, ez çinon îta bon, cêr, cêr qaytê xo rê bizu kon kawo. Biz îtka zaf. Ya. Geçim hên kena van. Geçim hên kena. Geçim o işte, î ufak mal lay kon, î bizu ra kon. Ya. Domanî estê? Zu lay. Wanenê? Waneno. Waneno yok. Ve dewa sima cêr zerrê dere îtka mezra kermizî ya. Ha, îta mezra xo ya. Ya. Asıl dewa ma cêr a. Peki dewa sima de, sima gaxan de se kenê? Rozê Xizir de, Xizir de, to bava yenê, venga Heq danê, yoksa? Nika her taraf de tabi cem evi bîyê ya, o kenê, roz Xizir de işte cem girêdanê, sonme, işte bulunmuş benî. Ama yine değiş kerdo îtîqatê ma tenê. Vano yine îtîqatê ma değiş kerdo. Verende cemê ma, cematê ma, rozê Xizir nîya nêbîya. Tabi eskide daha değişikti. Nika dayna vuruyor yani. Tenê vuruyor. Vurno. E, vurno. Ti çi kar kena? Namê to çik o? Namê mi Gültekin vanê. Normalde kimlike de Hesen o. Milet mi Gültekin olarak nas keno. Ve izleyenlere hepsine, yurt dışı, yurt içi izleyenlere, tüm tanıdıklara ve tüm insanlığa selamlarımı söylüyorum. Çi kar kena? Ez lew biraya xo de arıcên kon. Ama mesî sima ortax î? He, he, ortax mi ma. Ya. Evet. Emê sima vezeno mesî? Emegê ma vezeno, ma tenê seker meker ci nêdame, senik ceme. Yani ama fiyatı rind a rosenê yani. Fiyatı rind a. Hengê ma rind dîye. He, doğal bal vezeme. Ya. Çike vejîya, yani doğa ke çi da ma, ma kî qebul keme. Helal hazır çike vejîya vana. He, he, hîn vame. Sağlığa millet rê yaramis bo, yeter. Yani ma rê bes o. Millet faydelenmiş bo. Ama hengem nika baklava, 30-40 kağıt ra baklava rosenê, hengem yani ne ortada taya cewde 30-40 kağıt ra hengem rosenê, hengem 30-40 kağıt ra nêbeno yani. Nêbeno yani. Doğru sıkı. Hemgeno ke tam manasıyla çiçegu ra vejîno. Organik o yani. Organik o. O, yanî o fiyat ci rê senik o. Tabii. Ama se kî mi milet de key çin o, alım gücü xo çin o. Dolayısıyla milet kî nêceno îta nêweno. Anca yurt dışı ra wenê, îşte her qurbetîye de gurînê cenê. Yanî bu şekil. Tika kesê go. Va mi va îlaz bo, senik bo. Kes tika yêgo nêrameno. Yêgawo nika nêramem. Haw 15, 20 serra kesî ta nêrameno. Zu çayir mayir çînen gegane îşte. Dewe, cêr dewe de vindeme, some Erzingan. Îşte uza vindeme ma. Weş war be. Sağ olasın. Sima kî xêr amê. Emegê sima rê Haq rajî bo. Hatan bî ta amê, amê lewê ma, ma oncenê kamera. Sima rê teşekkür keme. Namê to çik o? Namê mi Hamza o. Hamza Akdemir. Hamza, Apo Hamza, çitur a, rind a? Rind o, sağ olasın. Teşekkür ederim. Geldiğiniz için teşekkür ederim. To va guna mi zaf a? Guna mi çinay rê zaf a? Ya. Mi lêrê deleverge ardê. Ya. Lêrê hêşî ardê. Zu kî lingê biza peskofîye ma şîme saydi. Bize zay bî, mi lêrê bize ardî. Ard çê de ki bize, lêrê xo caverdayî yê gureytî. Selahattinê Qereqola çok para verdi, vermedim. Sonra içeride besledik. Awa, demek ki iyi değildi içeride. Bize xeylê, bijekî xeylê bî girs. Merdî yanî. Sonra lêrê deleverge ardî, ma kerdî axure de kerdî ju ca. Dolme qayt kerd ke vorekî zere de kotê kay. Şîve ke lingê tirîye voreko gurete. Gurete nîyo ke? He. Ya. Tirîye voreko o kerde, werde. Kutik mi verda ra ser, o lêr xenekit. Lêr xenekit. Lêrê deleverge. Kokme tira na ke ti çira bizekî peskofî ard. Tira na vat, ne miradîye? Ma îşte bize lêrê xo caverdayî yê guretî. Miradîya to, to vatê, şey de to ra miradîya. Miradîya mi de ya. Ya o ya ki, ma îşte gün görmedim. Na, ne o? He. Orada bana gün görmedim bana. Ya. He. Allah Allah. Valla ne olacak? Layke de ma bir üniversite de wendene îşte, Erzingan de o ya ki, ma îşte o layke ma in bî. Se bî? Aynı de kan kanserine yakaladı. Nereye götürdümse kurtaramadım. Sima wes bê. He, sağ olasın. Na miletê ma verên vatêne, na malê peskuvî tasa qawe, paxirên de qawe buro mireno vatêne. He ya, hînî yo îşte. Ma o bizekî qabo paxirin de awe de ci. Coka merdî ha. Yoksa nêmerdenê. Çi? Ha, qabo paxirin de awe de bijeko, onun için merdî. Yoksa nêmerdenê. Hani bir girs nêbî ha. Ya. Bizekê xo ca verday, î bizek guretî ha. Îlk de teyn bî. Wayirê dîno Kures bîyo yanî. Xizir o vanê, malê Xizirî yo vanê. Ma de Kures vanê, Kures îno keno. Ya. Malê dînan o, malê Kuresî vanê, nîyo ke? Îşte na Mulra de menme, bu yaş buradan geçti. Sonra köye indik, 4-5 sene de orada kaldık. Ondan sonra şimdi İstanbul. Anca peyser amey. He, onca yazdan yaza, Mart'tan geliyorum. Birkaç tane arım var. Ya. Onlar için erken geliyorum. Ayın 11. ayda da gideriz İstanbul'a. Ya. Bon, Koca Sinan'da oturuyoruz İstanbul'da. Peki, to ra şey pers ke apo. Ma, na morke kî çiz vera nêverdanê, keno binê wede. Çira? Vallahi vanê, bu, xirab o, çik o vanê? Vanê ke, ew ki bu, ew ki bu, astarî vecayî o espa wela o vanê mireno yanî. Hîn vanê yanî, ewkanê ma, pîlanê ma hîn vatêne. Yani kendi kendine hiç ölmüyor yani. Her ne kadar başını etse de yine kuyruğunu sallıyor yani. He. Hesî estê tika, vergî estê, xozî estê. Zaf ê. Verende bî. Zaf ê. Îta pêtagê mi bî, kot zê jû pêtaga mi kî werde. Ya. Na, verco îta nişten ro ma. Ay ki, ma gula dey la, gula dey qule kerda ya, ay bara dey bu. He? Ma ay bara dey bu. İşte, ma bekle kerd, unca onder boye onzeno, nîyama. Ya. Nîyama. Tu Hesen Efendi dî be? Amene. Hesen Efendi amene çê ma. Amene çê ma, î sitê bizu nêwerdene, sitê mangu nêwerdene. Yani güya ayıbı dışarıdadır. Ya. Sitê dînu nêwerdene. Sitê mîyu werdene. Sitê mîyu werdene, ya. Eke ame mesela ha bora ke ame sima vera ci şîyêne? Ma vera ci şîyêne, tabî. Pîrê sima ke amene, o ke amene, çê ma de vinetene. Hesen Efendi, ne diyorsun Hesen Efendi? Ma xêr. Xêr bi selamet. Çitur a? Rind o. Ti kotî ra, kamij dewe ra? Ez de Dewr Cemal zo, Tunceli. Xozat ra? Ha. Uza maza Dewr Cemalo esta. Evet. Zewna dewe estê. Evet, bestê. Ana peyde Şefkar esta, dewa dînana. Zorne dewa dînana. Ez nas nêkon, pîyê mi îna daha zaf nas kenê. Ya. Verende bavayê ki bi, cênî vatene aney. Aney vatene ya. He, ya, kalîye aney vatene. Îtîqat çitur o? Îtîqat çitur o van? Rind o. Rind o? Rind o, rind o. Zê verên pî û kalikanê to babayîn kerdêne? Anlatmîsê ma kenê ama rind o. Zaf ma dinlemîs kenîm, zaf rind o. Eskî falan mesela anlatmîs kenê, zaf amin kenê. Îtîqatê xo zaf o, pîyê mi, kalikê mi. Talibo, ya, talibo bî? Ya, ya. Kot bî talibo? Talibo Dewr Cemalî, pîyê mi amo, ma amo Sarı Saltığa, Ovacık ra. Ya. Ma amo yine pî, kalikê mi îna ya min ê. Nê estî bî, ame qurban murban kenê serê mezelon de. Nê estî bî, zaf bî amin koma de bî. Nê amin serê mezelon de qurbanî kenê, ben rind sonê. Ya. Yani kalikê mi îna ya min ê. Dedê. Von, nika tenê îtîqatê ma değiş kerdo. Cemevi, derneği, îtîqatê ma değiş kerdo. Verende raa ma bî, pîr bî, talib bî, misayib bî, ziyar bî. Milet dara îtîqato zara zaf bî. Ya, verende ino nika de cemevi falan estê, sonê de ama. Zî varî nêsonê. Ya. Peki, îtka manena ya kî? Nê, ez misafir im îta de. Kot manenê? İstanbul de. İstanbul de, değil mi? Ya. Na dewe rind ama elektrik çin o. Ma mustey me elektrik zaf verdi, ma pêro çile virîsnê. Ya. Lamba falan çinê bî. Ya. Gaz lambası estê ma. Ha, verende mi, doğru. Ya, verende gaz lambası estê, gaz lambası falan estê. Lozinga da keno, verde nişteno ro. Var, farên ma lozinga adir am verisnê. Ya. Nan potêne falan. Doğru bana. Ama nika gerek, nika verende nêbî, nika gerek elektrik çin o, buzdolabı çin o, televizyon çin o, internet çin o. Yani iş yok ne yani. Normal nika tembel bî ya. Ya. Aslında mebu dana rind o îtka. Ana gilê koy de banka çin a, arabe çin o, trafik çin o. Dana rind o, honik o. Honik o, ya. Yani xêr ve şey, yani nizon zaman se verino sono da, eğer ez, yani se vacirî. Yani fikrê mi de, welat wela has kena, memlekete de wela has kena. Zaf hes kon ez. Ya. Îznê mi esto, be dew de verino. Ya. Çi kar kena? Kuaför o. Öyle mi? Cenî, camêrdo. Kuaför cenî. Cenîyan, cenîyan. Peki. Cera quvete û wes war bê. Ben Gökhan Ağbaba. Evet. Erzincan Çayırlı doğumluyum. Şairlikle uğraşıyorum. Vallahi görmüyoruz ama geliyor. İcracı olamadık şu ana kadar. Bakalım işte, bakalım ne yapacağız. Ne yapıyorsun mesela? Şiir mi yazıyorsun? Ne diyorsun? Şiir yazıyorum, aruz vezniyle yazıyorum. Divan edebiyatıyla uğraşıyorum. Bunu benimseyerek yapmak için değil de içinde olduğum kültürümün, ruhumda olduğunu hissettiğim bir özveriyle bir cevher olduğuna inanıyorum. Soy seceremizden de yola çıkılarak eğer aşikar olabilirsekse, üstünlük ve takva sahibi olmaktan değil, yalnız doğa bilimciliği, uzay bilimciliği, yer bilimciliği, insan bilimciliği, hak ve hukukların hiçbir şeyin değerlerini yok etmeden, hiçbir şeyi yoka saymadan, İnkar etmeden, olduğu gibi kabul ederek. İnkar demek abes olur. İnkarcılıktan daha kastımız ötekileştirmeden. Evet. Yani bizim kültürümüz genellikle yaşamsal öğelerin, denklemlerin matematiksel ve coğrafi şekillerine baktığımız zaman insan varlığına çok daha önem veriyoruz. İnsan varlığı tabii ki insanların koşullarını oluşturabilecek teknolojiler, insanın araç ve gereçlerini sağlayabilecek ilimle uğraşmak daha mümkündür. Biz şair olarak doğayı incelememizde, insanları incelememizde, uzayı incelememizde, yeri incelememizde, tüm varlıklar, yani envai çeşit eşref-i mahlukları incelediğimizde çok şeylerden faydalandığımızı görüyoruz. Çok nemalandığımızı, içten olduğumuzu ve o içtenliğimizle harmanlayıp onu sunmasını öğrenmek yolundayız yani. Namê to çik o? Ha, Najawa. He. Domanî estê? Hı hı. Di tenî. Di tenî. Çi kar kena, çi îş kena? Sod ke wişta ra hatan san de çi kar kena? Hata san, Sod ke wişta ra se kena? Sod rust ra qe kergu kon. He. Kutika mi esta, kon mird, di tenî pisingê mi estê, yînî kon mird. He. Bostan de uğraşmış bon, baxçe de. Piyazı ramon, fasulye, salatalık, çilek. O da na kulve kena. Ya, hı hı. Ora işte, mi? No pozena, hazır cene. Pozon gege. Yani pozena, yok. Hı, kincir dest ra şun, ceyran çinu, makina çina, kokime esta. Ya. Ma xo de dana pêro. Ha, ma tiya. Ma xo de don pêro. Ya, to anen ha, ma anca qaytê ci kena, ti qaytê ci kena. Anca qaytê ci. Wa tiya binek vakina wa ma qaytê ma kena, ma qurbet de. He. Ya. Peki verende se kerdine? Verende şîyêne ware. Kar gure dana zaf bi verende. Verende kar daha zor bî. Ya. Nika her çi bol o, deterjan, çamaşır suyu, ray virajî. Ma ama yine zaf eziyet ontuyta. Doğru vana. He. Doğru vana. Doman zaf bî. Ha, yê mi xo ra di tenî. Ya. Çênek evlenmiş bîye. Ya. Layık wena bekar o, gurîno, hurbîn üniversite xelesit. Ya. Ha, işte. Ma 20 serrî, 30 serrî Erzingan de mendîme. Ya. Ha, mormek bî emeklî, mi va ke some mezra xo. Amnan amnan yenê tika. Hı. Ya. Zimistan, zimistan some Erzingan. Ana ma orada çîyê vana. Ne vana çi? Qadî Zukayk. Ha. Vaze. Di tenî seyîdê mi bî. Ana Qadî Zukayk. Ha. Ha. Çi bî? Domanê mi seyîd bî. Seyîd bî, seyîd bî. Ya. Ez kî xo rê û derd ra nalon îşte. Ha. Tu amay bi dewe. Ya. Ma, piyê mi belki hatırlıyorsun, yataktaydı. Ya, ya, ya. Bu annem anlattı. Evet, evet. Di birê mi çayırlığı Ame kiştene. 80 lira yok ya. Hı. O zaman yine bana yok ya. Hı. Ya, ya. Ha, işte. O zaman ma qesey kerdî ya. He, acısı. O zaman piyê to wena heqîya nêşî, yok ya. Hı, wes bî wena. Wes bî ya. He, he. Xêr ama. Xêrin qebul olsun. To înam ke naxir ber ko ra yena, yok? Evet, ko ra yo. Sodir bena san ra, ya kî perojik bena? Yo, sodir bum, san da. Ya. He. To ber kotî naxir? Ben Kemerê Delevergî vanê, berz uza. Ya. Delevergî uza de vindena, vergî. Esta uska? Esta, esta. Hes esto, verg esto. Ya. Bon uska weşîye zaf ama ko ra. Zaf a. Ya. Her taraf ra Heq ma rê birno ama Heq ma rê kerdo dûr. Çira? Ma men bîme şane. Şane xuyme yani. Ya. Yalnız huzurumuz yok. Çira, se bîyo? Ya daha se bîyo olur mu? Hayat pahalılığı var. Ya. Sıkıntı var. Doğa nêşkîme bijîme. Peki na mal, şima se kenê? Rosenê ya kî dosenê to, yo, mal dosayîş? Doseme tabi, doseme. Ora dime se kenê? Ma evet, pa peynir virazeme, ron virazeme, dame. Dame, yok ya. Evet. Peki danê toptancı ya kî sima danê mordeman? Ma dame mordemanê xo. Heya. Toptancı nêdame. Nêdame, yok ya. Nêdame, toptancı ucuz cênê. Peki millet, ha. Vaze, ti vaze. Millet ama değerini veriyor. Emeğin değerini biliyorlar. Biliyor, ne? Hı. Ti mal bena o ko, uska awa esta peki, peroz awa? Tabii, öyle yerler var ki 40 tane göze bir hizada akıyor böyle, soğuk gözeler. Ya. Awa serdin ha? Oo, serdin ha. Ya. Şey, awa. Ma Erzingan Çayırlı'ya, dewa Kermiz ya, mazra Kilise Komiya vanê, mazra İbrahim Ağay, ma uzka ya İbrahim Bey'e, mazra İbrahim Bey'e, ma îtka tena ant, millet de qesey kerd. Ana cawa ke ma niştîme ro, durumê îtka vanê kilise bîya verende, waxto verena îtka kilise bîya. Ayî kî vazî, pê ma de dot, Milpet aseno, ziyara Milpet aseno. Kilîse Komu ra pêrune selam, hurmet rusneme, jû programa bîn de bêrê têlewe, nêyê ke diaspora der ê, nêyê ke verê televîzyon de nîşenê ro ma seyr kenê, pêrune selam, hurmet rusneme. Xizir qomê ma rê wayîr vejîyo, cor nîsange Başgirê Hasan Efendî no ro, kemera gulerik arda ser o na ro, a zerre de bîye ma ante, nîya zîyar û dîyar de zaf şîyo, efendî, zaf fetelîyo, kemer arde zê topê nîşangê serê zîyar û dîyar de ocağı de nê ro, vato kam ke miletê ma rê zulm kerde, pane vato tama. Naye vata vat. Hesen Efendî vato. Weşîye de bimanê, haştîye de bimanê. Cayo zaf berz o, îtka zaf rind o, pirê kewî, hona her ca kewî yo. Çayê lê ra selam rusno.